InsyaAllah kalau apa-apa soalan, InsyaAllah bila dah habis baru kita adakan apa ini ya. Kalau masa mengajar kalau apa-apa soalan kita tangguhkan InsyaAllah lepas kelas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita mulakan pengajian pada malam pagi ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Dapat ini kita berkumpul untuk kita meneruskan pengajian dalam kitab Minhaj, dan kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menyelamatkan kita daripada segala bala dan bencana, daripada segala wabak dan bala dan azab di dunia dan akhirat. Dan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan menjadikan kita di antara mereka-mereka yang sentiasa mengingatinya pada tiap-tiap masa dan keadaan, dan memberikan kepada kita taufik ini untuk kita mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad SAW, dan mudah-mudahan kita dikumpulkan bersama beliau pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Maka pengajian kita pada minggu yang lepas, kita sedang membicarakan berkenaan dengan air musyammas, dan berdasarkan dengan nota yang saya berikan, kita kesemuanya kita ada 9 yang disyarat. Yang mana kalau 9 yang disyarat ini ada, makruh menggunakan air musyammas. Kalau sekiranya ke-99 perkara ini ada, maka hukumnya adalah makruh. Maka kita lihat dalam kitab Al-Minhaj, Al-Imam An-Nawawi dia tidak membicarakan panjang lebar berkenaan dengan air musyammas. Tapi berkenaan dengan syarat-syarat air musyammas ini didapati misalnya dalam kitab Umdah, sebahagian daripadanya disebut dalam kitab Muqaddimah Hadramiyah, dan daripada syarah ini Baijuri misalnya bagi Ibn Qasim. Maka kitab Al-Minhaj berkenaan dengan musyammas, kalau kita lihat ini di sini, Al-Imam Nawawi mengatakan wa yukrahul musyammasu. Yani itu saja. Wa yukrahu al-musyammasu. Dan kita mengatakan makruh yang dimasukkan di sini adalah makruh tanzih dan bukan makruh bukan ini makruh tahrim. Dan daripada perkara yakni yang dipilih oleh Al-Imam Nawawi, air musyammas tidak makruh. Sebab seperti mana saya mengatakan minggu lepas dalam kitab berkenaan dengan kitab Minhaj, beliau menukilkan madhab. Akan tetapi pendapatnya sendiri, beliau lebih cenderung yakni kepada air musyammas itu ini tidak makruh. Ada dua sebab. Yang sebab yang pertama, beliau mengatakan yakni hadis yang berkenaan dengan air musyammas ini hadis yang dhaif. Ini adalah apa kita mengatakan perkara ini yang pertama. Perkara ini yang kedua, beliau mengatakan tidak disabitkan ini dalam ilmu apa kita mengatakan ilmu kedoktoran, bahawasanya air musyammas dapat memberikan mudarat. Maka di sini ini ulama kita mengatakan kalau sekiranya air musyammas ternyata memberikan ini mudarat, maka haram ini menggunakannya. Akan tetapi kalau sekiranya berdasarkan kepada zon, maka di sini kita mengatakan makruh. Dan walaupun hadisnya adalah hadis yang dhaif, dan seperti mana kita mengatakan dikuatkan ini dengan riwayat Sayyidina Umar Al-Khattab. Sebab Sayyidina Umar Al-Khattab beliau melarang ini orang menggunakan air ini musyammas. Maka disebabkan itu, ramai daripada ulama kita dalam mazhab Imam Syafi'i cenderung ini kepada pendapat bahawasanya air musyammas ini hukumnya makruh. Dan saya rasa tak perlu kita nak sekali lagi murajaah yang 9 syaratnya, semua tidak ada masalah insya-Allah ya. Kita telah habiskan ke semua pada minggu yang lepas. Jadi antum boleh rujuk kembali syarat-syarat ini yang menyebabkan air musyammas ini itu makruh. Maka kita membicarakan berkenaan dengan kalau sekiranya air itu tidak digunakan pada badan, maka tidak makruh menggunakan air musyammas. Kalau sekiranya air tersebut ini sudah menjadi sejuk, ataupun ini berada ini di tempat yang sejuk, ataupun di negeri yang panas tapi bukan pada musim panas, ini semua kita telah bicarakan pada minggu yang ini yang lepas. Baik, sekarang ini kita akan masuk ini kepada seterusnya. Penulis akan membicarakan tentang air musta'mal. Maka beliau mengatakan wal musta'malu fi fardit taharah. Mungkin antum baca dulu.
والمستعمل في فرض الطهارة قيل ونفلها غير طهور في الجديد فإن جمع كلتين فطهور في الأصح. Jadi beliau mengatakan wal musta'malu fi fardhi tahara. Di sini kita nak kena konsentrate sikit ya. Yakni lafaz ini, matan ini. Beliau ini mengatakan wal musta'malu fi fardhi tahara. Apa maksudnya? Yakni maksudnya kalau sekiranya kita menggunakan air untuk mengangkat hadas, hadas dalam kewajipan yakni tahara, maka air yang terpisah itu dikenali sebagai air musta'mal. Yakni apa maksudnya yakni dalam kewajipan yang tahara? Misal ini seperti apabila kita mengambil wudu, basuhan yang pertama. Basuhan ini yang pertama. Kita mengatakan nawaitu ada fardhul wudu. Jadi apabila kita membasuh yakni muka kita, maka air yang terpisah ini daripada muka kita itu adalah air yang dikirakan yakni sebagai yakni air yakni musta'mal, sebab yakni dia telah mengangkat yakni hadas. Air tersebut yakni telah digunakan yakni untuk mengangkat hadas yakni bagi kewajipan tahara. Bagi kewajipan yakni kewajipan tahara. Sama juga apabila air tersebut digunakan untuk mandi hadas. Apabila satu orang ini misalnya yakni dia mengambil air mutlak dan selepas itu dia membasuh yakni badannya dengan niat mengangkat hadas besar. Dia mengatakan nawaitu raf'al hadatsil akbar. Dan air yang terpisah daripada badannya, maka air tersebut telah mengangkat hadas. Betul ke tidak? Air tersebut ini telah mengangkat hadas dalam kewajipan tahara, sebab ini adalah wajib ini baginya untuk dia mandi hadas. Maka air ini dikirakan ini sebagai musta'mal. Kenapa dia mengatakan fi fardhi tahara? Sebab kalau perkara yang sunnah yang dilakukan dalam tahara, ia tidak menjadikan air musta'mal. Sebagai misal, kalau sekiranya saya menggunakan air dan saya membasuh anggota saya pada basuhan yang kedua dalam wudu. Basuhan ini yang kedua, ini dia mengangkat hadas ke tidak mengangkat hadas? Jadi kita apabila kita mengambil wudu, kita membasuh 3 kali, betul ke tidak? Basuhan yang pertama, kedua dan ketiga. Yang mengangkat hadas adalah basuhan yang pertama. Setelah hadas kita diangkat, maka kita membasuh basuhan yang kedua. Basuhan yang kedua hukumnya adalah sunnah ke wajib? Sunnah. Dan ia tidak mengangkat hadas. Ini pendapat yang mu'tamad, walaupun ada khilaf ini selepas ini beliau membicarakan. Ia tidak mengangkat hadas. Dan ini dikirakan sebagai sunnat ini dalam tahara. Maka perkara yang sunnah dalam tahara tidak mengangkat hadas, maka apabila dia tidak mengangkat hadas, dia tidak menjadikan air itu musta'mal. Itu sebab ini dia mengatakan di sini adalah fi fardhi tahara. Kalau sekiranya air tersebut digunakan dalam kewajipan ini tahara, seperti basuhan pertama dalam wudu, dan begitu juga dengan basuhan pertama dalam mandi yakni hadas besar. Satu orang kalau mandi Jumaat ini misalan, mandi yakni untuk menghadiri solat Jumaat, adakah air tersebut menjadi musta'mal? Sekarang kalau satu orang ini misalan dia mandi dan niatnya adalah bagaimana? Nawaitul ghusla li huduril Jum'ah. Betul ke tidak? Maka kalau sekiranya dia menggunakan air, dia mandi seperti itu, adakah air tersebut dikirakan sebagai musta'mal ke tidak musta'mal? Dia tidak kirakan sebagai musta'mal. Apa sebabnya? Sebab ini adalah daripada kesunahan yang dalam mandi. Berbeza kalau sekiranya dia mandi wajib, air tersebut ini menjadi musta'mal. Ini beza di antara kita mengatakan fardhu tahara dengan naflu tahara. Ini istilah Imam Nawawi seperti mana beliau mengatakan di sini. Fardhu tahara dengan dengan naflu tahara. Maka dia mengatakan wal musta'malu fi fardhi tahara. Wal musta'malu fi fardhi tahara. Ini yang menyebabkan air menjadi musta'mal kalau kita menggunakan dalam kewajipan yakni tahara. Baik, selepas itu yakni dia mengatakan qila, kita dalam mustalah bila kita sampai kepada perkataan qila, ini apa maksudnya? Maksudnya ini adalah pendapat ini adalah pendapat yang lemah. Dan ini bukan pendapat yang dipegang dalam mu'tamad dalam mazhab. Tapi Al-Imam An-Nawawi ini dia mengatakan ada pendapat yang mengatakan dan ini adalah pendapat yang tidak dipegang, pendapat yang lemah, wa nafliha. Hatta nafl tahara menyebabkan air menjadi musta'mal. Apa maksudnya? Pendapat yang lemah ini mengatakan dan dikatakan ini adalah pendapat Syekh Ibn Suraj. Ini adalah daripada Syekh Ibn Suraj itu sekali ulama besar dalam mazhab Syafi'i. Akan tapi dia cenderung kepada pendapat ini
Yang ini mereka mengatakan hatta dalam kesunahan tahara air menjadi musta'mal. Sebagai misal tadi kita mengatakan basuhan yang kedua dengan basuhan yang ketiga tidak menjadikan air musta'mal. Tetapi ini ada pendapat yang lemah mengatakan walaupun ini basuhan yang kedua yang bukan dikirakan ini sebagai wajiban dalam tahara, dan juga basuhan yang ketiga ia dikirakan sebagai musta'mal. Yakni maksudnya kalau satu orang misalnya dia mengambil wudu pada basuhan yang pertama, selepas itu bila dia membasuh mukanya yang kedua dia collect air. Bila dia basuh ini pada basuhan ini yang kedua, maka pendapat ini mengatakan yang kedua juga ini musta'mal. Basuhan yang kedua juga musta'mal. Basuhan yang ketiga juga musta'mal. Satu orang ini misalnya dia mandi mandi Jumaat, maka ia juga menjadi musta'mal. Ini yang dimaksudkan wa nafliha. Ini seperti mana dia mengatakan walaupun yang ini kesunahan yang tahara juga menjadikan air tersebut air musta'mal. Akan tetapi yang ini pendapat yang mu'tamad mengatakan yang ini air musta'mal hanya pada fardu tahara dan bukan pada naflu tahara. Boleh faham insya-Allah? Cuma khilaf ini berkenaan dengan naflu tahara. Ada yang ini pendapat yang lemah mengatakan ia juga menyebabkan air yang ini menjadi musta'mal. Selepas itu beliau mengatakan ghairu tahurin. Ini adalah khabar. Yang ini mubtada'nya adalah wal musta'malu. Nampak tak? Jadi cara kita faham ini, penulis ini mengatakan wal musta'malu fi fardhi taharati qila wa nafliha ghairu tahur. Yakni air yang musta'mal yang digunakan dalam kewajipan tahara dan dikatakan hatta dalam sunnah tahara, hukumnya adalah dia bukan yakni tahur. Kalau dia bukan tahur ini dia menjadi apa yang dimaksudkan di sini dia adalah tahir. Yakni dia bukan tahur. Tahur ini dia adalah suci dalam dirinya dan dapat mensucikan yang lain. Manakala tahir dia adalah suci akan tetapi tidak dapat menyucikan. Ini adalah hukum air musta'mal. Sebab air musta'mal hukumnya suci. Betul ke tidak? Air musta'mal hukumnya suci akan tetapi ini dia tidak dapat yakni menyucikan. Ghairu tahurin fil jadid. Ini dalam ini madhab al-jadid. Maka kalau kita ada istilah yang menyebut yakni madhab al-jadid, fal qadimu khilafuhu. Betul ke tidak? Yakni fal qadim, yakni madhab yang qadim berbeza yakni dengan madhab ini al-jadid. Jadi sekarang ini saya ada berikan kepada antum ini nota. Antum lihat dalam WhatsApp ya. Sebelum ini kita meneruskan, kita nak faham syarat yakni air musta'mal. Dan ini sangat penting sekali ya untuk kita memahami syarat-syarat ini. Jadi sebelum kita teruskan, kita kena faham ini air musta'mal ni bagaimana. Apakah yang dimaksudkan dengan air musta'mal dan apakah syarat-syarat bagi air musta'mal. Maka di sini antum lihat syurutu ma'il musta'mal. Ada 4. Yang pertama ay yakunal ma'u qalilan. Dalam mazhab Imam Syafi'i bila kita mengatakan air musta'mal, maka air musta'mal adalah air yang sedikit, pertama sekali. Dan air yang sedikit dalam mazhab ini yang dimaksudkan adalah air yang kurang daripada 2 qullah. Kita dalam mazhab Imam Syafi'i, apa saja air yang kurang daripada 2 qullah maka dikirakan ini sebagai air yang sedikit. InsyaAllah minggu depan kita akan membicarakan dengan terperinci tentang hadis yang berkenaan dengan 2 qullah dan apakah dia punya measurement. Nah, ada perkara yang baru insyaAllah saya akan khabarkan ini kepada antum semua, berbeza dengan apa kita membicarakan ini sebelum ini dalam kelas yang Muqaddimah Hadramiyah. Sedikit ada perbezaan. Ala kulli hal, ini ulama kita ada khilaf ini sedikit berkenaan dengan apa yang dimaksudkan dengan 2 qullah, semua sebab ia berdasarkan kepada ijtihad. Jadi air musta'mal ini dia adalah air yang sedikit. Air yang banyak tidak menjadi musta'mal. Air yang banyak ini tidak menjadi musta'mal. Baik. Yang kedua, an yusta'mala fi fardhi tahara. Ini yang seperti mana tadi kita mengatakan, air tersebut ini digunakan dalam kefarduan tahara. Tamam? Yakni kalau sekiranya digunakan dalam kesunahan yang tahara, maka apa kita mengatakan, ia tidak dikirakan yakni sebagai sebagai yakni musta'mal. Yang ketiga, an yanfasila 'anil udwi. Air tersebut terpisah daripada badan. Ini yang saya nak carakan sedikit.
Apakah yang dimaksudkan dengan air terpisah daripada badan? Sekarang kalau saya membasuh muka saya, misalnya ini basuhan pertama ya, saya ambil air, dan apabila air kena pada muka kita, niat, betul ke tidak? Nawaitu ada'a fardul wudu, ataupun yang kita mengatakan nawaitu rafal hadasil asghar pun boleh. Jadi apabila air ini kena kepada badan, air ini apabila dia mengalir di atas muka saya ini mustakmal ke bukan mustakmal? Sekarang bila saya basuh muka, kita boleh basuh muka kan, air yang ini jatuh daripada atas ke bawah, betul ke tidak? Jadi air yang mengalir yang ini di atas muka ini, air ini dia belum lagi terpisah daripada muka saya, betul ke tidak? Yakni dia masih di atas, muka. Bilakah air ini menjadi mustakmal? Ini dia, ayan fasila 'anil udwi, apabila dia terpisah daripada muka saya. Jadi dia masih ada infisal. Maka air di atas anggota badan yang digunakan mengangkat hadas, ia bukan dikirakan yang ini sebagai mustakmal. Itu sebab apabila kita menggosok muka kita, misalan air yang sama yang di atas muka ini digunakan balik, nampak tak? Yang ini misalan bila air itu jatuh kan, naikkan balik, air yang sama yang ini digunakan. Air yang sama digunakan ini untuk basuh ini pada bahagian ini yang lain. Maka ini bukan dikirakan sebagai mustakmal, sebab yang ini dia belum lagi terpisah daripada anggota. Sama juga yang ini berkenaan dengan mandi. Dengan mandi, seperti mana dalam kitab Umdah ini, misalan penulis Syekh Ibn Daqib Al-Masri, beliau mendatangkan misal, kalau satu orang itu misalan dia nak mandi hadas, lepas itu dia masuk dalam tempat tempayan air yang sedikit, tak sampai kepada 2 kolah. Jadi sekarang macam mana nak mandi hadas sekarang? Nampak tak? Air tersebut ini boleh menjadi mustakmal kalau ada salah niat. Kalau dia masuk dalam tempayan, misalan tempayan 100 liter misalan. Tempayan ini macam pool kecil, 100 liter, tak sampai ini kepada 2 kolah. Kalau dia masuk ke dalam tempayan ini, lepas itu dia ambil gayung dan dia tuang air atas kepala ni, dan dia niat apa? Mandi hadas besar, nawaitu raf'al hadasil akbar. Apa jadi kepada air ini? Kalau sekiranya dia mengambil air dan dia tuang kat kepala, dia tak selam, nampak tak? Kalau dia pandai dia selam, betul ke tidak? Tapi sekarang ni dia mengambil gayung ni dan dia tuang ni ke atas kepalanya dengan niat mengangkat hadas. Apabila dia melakukan sedemikian, air ni yang kena kepada kepalanya mengangkat hadas yang ada di kepala, betul ke tidak? Dan selepas itu terpisah dan masuk ke dalam air tempayan, maka air tersebut menjadi mustakmal. Jadi ini adalah cara yang salah ini kalau sekiranya seorang ini nak mandi dalam keadaan sedemikian. Tetapi kalau sekiranya dia niat mandi hadas dan dia selam ini ke dalam air, maka tidak ada masalah. Maka dia selam ini ke dalam air. Sama ada yang ini dia niat sebelum dia selam ataupun dia niat semasa dia selam. Maka ini kita mengatakan air belum lagi ini terpisah daripada badannya, maka air tersebut yakni sah yang dimandi hadasnya. Apabila dia keluar ini daripada air, maka air tersebut dikirakan sebagai air mustakmal. Lepas itu ini ada misal yang kedua juga dalam kitab Umdah, berkenaan dengan 2 orang pula mandi sekarang. Kalau 2 orang yang ini mandi hadas di dalam yang ditempayan air yang sedikit, maka ini susah sikit. Hanya satu cara saja yang boleh membuat kedua mandi hadas mereka sah. Kalau sekiranya kedua-dua selam dengan niat yang sama, dengan niat serentak. Kalau sekiranya kedua-duanya niat yang serentak, maka baru yang ni mandi hadas mereka sah. Tapi kalau yang pertama niat dahulu, maka mandi hadas yang kedua tidak sah, sebab air yang ini sudah menjadi mustakmal. Jadi ini disebut susah sikit ni dalam bab kitab Umdah. Pada hakikatnya kitab Umdah mensyarahkan lebih daripada ini minhaj ini dalam ini perkara ini. Jadi ini adalah syarat ini yang ketiga. Yang keempat, alla yanwiya al-i'tiraf. Kita dalam mazhab Imam Syafi'i, dan hanya dalam mazhab Imam Syafi'i kita ada satu istilah namanya niyatul i'tiraf. Bukan i'tiraf tapi i'tiraf. Niat untuk apa kita mengatakan dalam bahasa Melayu, apa kita mengatakan? Cedok. Niat yang ni untuk mencedok. Apa maksud niat untuk mencedok? Satu orang yang misalan dia nak mengambil wuduk daripada air baldi. Jadi pertama sekali dia basuh
dia basuh telapak tangannya, betul ke tidak? Apabila dia basuh telapak tangannya, air menjadi mustakmal ke tidak menjadi mustakmal? Jadi disunatkan bila kita nak mula wudu, kita apa? Kita basuh telapak tangan, betul ke tidak? Sekarang kalau dia masukkan terus tangan ni ke dalam baldi, sekarang air menjadi mustakmal ke tidak mustakmal? Tidak, belum lagi kan? Sebab ini adalah sunnah, betul tak? Basuh tangan yang pertama, hukumnya sunnah. Apabila dia komo-komo dan dia istinsyak dan air tersebut masuk ini ke dalam baldi, adakah air tersebut mustakmal ke bukan mustakmal? Bukan mustakmal, betul ke tidak? Sebab ini sebab sunnah. Apabila dia membasuh yang di mukanya, maka dia nak kena berjaga-jaga. Sebab air yang terpisah daripada muka, ini yang wajib, yang mengangkat hadas. Maka kalau termasuk ke dalam air, dia boleh menyebabkan air yang mustakmal. Maka apabila dia membasuh yang di mukanya, belum lagi diwajibkan dia niat i'tiraf. Bilakah masanya dia diwajibkan ke atas dia niat i'tiraf? Diwajibkan apabila dia nak membasuh tangannya. Sebab sekarang dia nak mengangkat hadas yang ada pada tangannya. Dalam masa yang sama dia nak memasukkan tangannya ke dalam air. Kalau dia tidak melakukan niat i'tiraf, ini apa akan jadi? Dia masukkan tangannya ke dalam air, apabila dia keluarkan tangannya, air menjadi mustakmal, betul ke tidak? Sebab ini adalah masanya dia membasuh tangannya, betul ke tidak? Jadi air tersebut ini akan mengangkat hadas ini yang ada pada tangannya, maka ia akan menyebabkan air tersebut menjadi mustakmal. Itu sebab diwajibkan kita niat i'tiraf. Niat yang i'tiraf, yakni kita niat yang kita hanya menggunakan tangan ini untuk mencedok air sahaja, bukan ini untuk membasuh tangan kita di dalam baldi. Niat yang ini untuk mencedok. Jadi cukup ini kita niat ini, tangan kita yang ini sebagai satu alat ini untuk mencedok air. Ini yang dimasukkan dengan niat i'tiraf. Apabila kita nak membasuh tangan, diwajibkan kita niat i'tiraf. Apabila kita sapu kepala, diwajibkan kita niat i'tiraf. Apabila kita basuh kaki, diwajibkan kita niat i'tiraf. Sekarang yang ini misalan saya nak sapu kepala, saya masukkan tangan saya dalam air untuk basahkan tangan, betul ke tidak? Wajib saya niat i'tiraf. Dan saya menyapu yang ini kepala, dan saya nak mengambil air yang ini untuk membasuh kaki saya misalan, wajib yang ini saya niat yang ini i'tiraf. Boleh insyaAllah. Jadi ini adalah syarat ini yang keempat, alla yanwiya al-i'tiraf. Kalau dia tidak niat i'tiraf, maka air yang ini menjadi mustakmal. Kalau dia niat ini i'tiraf, maka air tersebut ini tidak menjadi mustakmal. Taib. Jadi ini adalah berkenaan yang ini dengan apa yang dimaksudkan dengan air yang ini mustakmal. Taib. Teruskan. Fa in jumi'a fa balagha qullataini fatahurun fil asah. Maksudnya di sini, kalau kita ada air mustakmal, kita ada air mustakmal yang banyak misalan, selepas itu kita kumpulkan semua yang ni air mustakmal sehingga dia sampai yang ni kepada 2 qullah, maka pada asalnya air mustakmal ghairu tahur, betul ke tidak? Dia bukan tahur, dia tidak dapat mengangkat hadas. Akan tetapi apabila kita mengumpulkan ini penulis ini mengatakan jumi'ah, apabila ini air mustakmal yang ini dikumpulkan, fabalagha qullataini, dan ia sampai yang ini kepada had yang ini 2 qullah, maka hukumnya sekarang yang ini berbeza. Fatahurun fil asah, maka hukumnya yang ini adalah air tersebut adalah air yang tahur. Jadi asalnya mustakmal, sekarang yang ini kembali kepada mutlak. Dan ada khilaf yang ini di antara ashabu Syafi'i yang berkenaan dengan adakah kalau kita mengumpulkan air mustakmal yang sedikit dan kita mengumpulkan yang mustakmal yang lain sehingga ia sampai kepada 2 qullah, adakah ia menjadi hukum ini air mutlak ataupun ini tetap ini mustakmal? Ada khilaf ini di antara ashabu Syafi'i. Tetapi yang ajibnya, kita tidak ada khilaf ini berkenaan dengan air mutanajis. Yakni kita dalam mazhab al-Imam Syafi'i, kalau kita ada air mutanajis dan air mutanajis dikumpulkan sehingga ia sampai kepada 2 qullah, ini akan disebutkan nanti. Saya hanya sebut ini untuk kita faham ini perkara ini. Kalau kita ada air mutanajis yang sedikit, selepas itu dikumpulkan sampai kepada 2 qullah, sehingga kan sifat najis itu tidak dapat dilihat, maka air tersebut adalah air tahur dan mutlak, dan ini tidak ada khilaf. Akan tetapi khilafnya adalah berkenaan dengan air mustakmal. Kalau kita ada air mustakmal yang banyak,
dan kita mengumpulkannya sampai kepada 2 qullah, maka di sini kita ada khilaf ini di antara ashab. Maka ini adalah daripada perkara yang agak luar biasa sedikit. Taib. Mereka mengatakan, kenapa sebahagian ulama kita mengatakan air mustakmal kalau dikumpulkan, walaupun ia dikumpulkan, ia tidak dikirakan ini sebagai air yang mutlak. Manakala mutanajis kalau dikumpulkan boleh menjadi mutlak. Maka mereka mengatakan beza ini air mustakmal, sebab air mustakmal apabila digunakan oleh ramai orang, ia menjadi lemah. Walaupun kita mengumpulkannya sehingga sampai kepada 2 qullah, maka ia tetap tidak sekuat seperti air mutlak. Berbeza dengan air mutanajis, sebab air mutanajis tidak digunakan. Nampak tak? Akan tetapi ini bukan pendapat yang muktamad dalam mazhab. Ini adalah pendapat sebahagian daripada ashabus Syafi'i. Daripada sebahagian daripada ashabus Syafi'i. Sebab penulis mengatakan di sini fatahurun fil asah. Dan kalau kita lihat ini qaul muqabilnya, dia mengatakan ini tidak. Dan Imam Mahalli ada membicarakan sedikit berkenaan apa tadi saya mengatakan. Dia mengatakan annahu la yakhruju bil jam'i an wasfihi bil isti'mal bi khilafin najis. Sebab dia mengatakan air mustakmal ini, walaupun ia dikumpulkan, ia sudah digunakan. Berbeza dengan air dengan air yang mutanajis. Boleh faham insya-Allah? Baik, sekarang kita teruskan. Sekarang penulis mengatakan berkenaan dengan air mutanajis. Jadi berkenaan dengan air mustakmal, kita telah faham insya-Allah taala. Kalau sekiranya ia dikumpulkan, ia kembali kepada suci. Manakala air mutanajis, penulis mengatakan wala tanjusu qullatal ma'i bi mulaqati najisin. Air kalau sekiranya ia sampai kepada 2 qullah, kalau berlaku mulaqah. Apa maksud ini mulaqah? Najis termasuk ke dalam air. Sama ada dia mengubahkan air ataupun dia tidak mengubahkan air. Kita dalam mazhab Imam Syafi'i berbeza dengan mazhab Malik. Dalam mazhab Imam Syafi'i, kalau sekiranya air itu air yang sedikit, tak sampai kepada 2 qullah, dan ada sedikit air kencing termasuk ke dalam air tersebut, apa kita mengatakan kepada air ini? 1 titik air kencing. Letaklah air kita ada 100 liter. 1 titik air kencing jatuh ke dalam air 100 liter. Agak-agak 1 titik air kencing ni boleh mengubahkan sifat air ke tidak boleh mengubahkan sifat air? Dia tidak boleh mengubahkan sifat air. Baik, jadi apa kita hukumkan air ini? Adakah dia masih mutlak ataupun mutanajis? Kita mengatakan dia mutanajis walaupun dia tidak mengubahkan sifat air. Ini yang kita maksudkan dengan mulaqah. Walaupun dia tidak mengubahkan air, tetapi dia telah termasuk ke dalam air. Ini kalau sekiranya air tak sampai kepada 2 qullah. Tapi di sini penulis ini mengatakan, kalau sekiranya air tersebut sampai kepada 2 qullah, kalau ada najis termasuk ke dalamnya, ia tidak menyebabkan air tersebut menjadi najis, melainkan kalau dia mengubahkan sifat air. Tapi kalau sekiranya dia tidak mengubahkan sifat air, seperti 1 titik air kencing jatuh kepada air 300 liter. 300 liter lebih daripada 2 qullah. Maka ia tidak menyebabkan air tersebut menjadi air mutanajis, sebab dia lebih daripada 2 qullah. Dalam mazhab Imam Malik, dia tidak membezakan. Kalau sekiranya air yang sedikit dan ada najis masuk ke dalam air yang sedikit, selagi mana dia tidak mengubahkan air tersebut tetap suci. Maka beliau tidak membezakan sama ada air kurang daripada 2 qullah ataupun lebih daripada 2 qullah. Ini adalah daripada perbezaan di antara mazhab Syafi'i dengan mazhab Malik. Dan biasanya orang yang tinggal di tempat-tempat yang kurang air akan mendapatkan manfaat dengan atas pendapat ini oleh Al-Imam Malik. Al-Imam Syafi'i, beliau berdalilkan dengan hadis Nabi SAW yang masyhur, yang mana Nabi SAW mengatakan, idza balagha al-ma'u qullatain lam yahmilil khabath. Apabila air sampai kepada 2 qullah,
maka ia tidak akan mengangkat khabas, yakni sesuatu najis ataupun sesuatu yakni kotoran. Maka berdasarkan dengan hadis ini, maka kita mengatakan kalau najis ini masuk ke dalam air yang sampai kepada 2 qullah, maka ia tidak menajiskan air. Akan tetapi kalau sekiranya kurang daripada 2 qullah, maka ia menajiskan air. Maka hadis Nabi SAW, bila Nabi mengatakan idza balagha al-ma'u qullatain, apabila air sampai yakni kepada 2 qullah, lam yahmilil khabas. Maka Al-Imam Syafi'i ini dia mengatakan mantuk ini hadis ini, yakni lafaz hadis ini sedang ini membicarakan kalau sekiranya air sampai kepada 2 qullah. Tetapi lafaz hadis ini tidak membicarakan tentang apa jadi kalau air tak sampai kepada 2 qullah. Sebab Nabi SAW sedang membicarakan tentang air apabila sampai yakni kepada 2 qullah. Tetapi ulama kita mengatakan mafhumnya, ini beza di antara mantuk dengan mafhum. Yakni mantuk ini hadis membicarakan tentang 2 qullah. Tetapi mafhum daripada hadis ini, bila Nabi SAW mengatakan apabila air sampai kepada 2 qullah, ia tidak mengangkat yakni najis. Mafhumnya adalah kalau sekiranya ia tidak sampai kepada 2 qullah, maka ia mengangkat najis. Maka kita ada 2 tafsiran ini bagi hadis ini. Pertama sekali tafsiran ini berdasarkan dengan mantuk, yang kedua adalah tafsiran berdasarkan dengan mafhum. Maka di sini kita dalam mazhab Imam Syafi'i, kita kembali yakni kepada hadis tersebut. Boleh faham insya-Allah ya? Baik. Beliau mengatakan fa'in wala tanjusu qullatal ma'i bi mulaqati najisin. Selepas itu ini beliau mengatakan fa'in ghayyarahu, kalau sekira itu najis itu mengubahkan sifat air, maka hukumnya adalah fanajisun. Sekarang air tersebut ini telah menjadi air mutanajis. Yang ini maksudnya kalau kita ada air 2 qullah sekalipun, kalau sekiranya ada najis yang masuk ini ke dalamnya dan dia mengubahkan sifat air, sama ada dia mengubahkan dalam segi warnanya, ataupun dalam segi baunya, ataupun dalam segi rasanya, maka air tersebut hilang kemutlakannya, maka dia akan menjadi air yakni mutanajis. Fa in zala taghayyuruhu bi nafsihi, akan tetapi kalau sekiranya yakni perubahannya itu hilang dengan yakni sendirinya, tahara. Yakni kalau sekiranya misalnya yakni kita ada air lebih daripada 2 qullah ini misalan, pada awalnya najis yang termasuk ke dalam air itu dia mengubahkan sifat air, tetapi selepas itu sifat itu hilang, yakni kita membiarkannya dengan masa yang lama dan sebagainya, maka bau yang najis ini hilang, warna najis ini hilang, rasa najis ini pun hilang. Dia hilang ini dengan yakni sendirinya, maka yakni ia kembali yakni kepada yakni suci. Ataupun yakni kita menambahkan air misalnya. Sekarang yakni kita ada air mutanajis misalnya, air 2 qullah, dan selepas itu kita lihat air ini berubah sifat disebabkan najis. Apa kita buat? Kita tambahkan air sehingga kan air itu menjadi banyak dan sifat najis itu sudah tidak dapat dilihat. Adakah air ini kembali kepada suci? Maka ia kembali yakni kepada suci. Betul ke tidak? Yakni dia berubah ini dengan sendirinya. Akan tetapi kalau sekiranya kita campak kasturi ke dalamnya, sekarang misalnya kita ada air misalnya bau kencing, jadi kita nak tutup ini bau kencing ini, kita campak minyak kasturi yakni ke dalam air, sehingga kan air dari air bau kasturi, maka ini tidak menyebabkan air tersebut menjadi mutlak. Ia tidak menyebabkan air tersebut menjadi mutlak, sebab najis itu ditutupi. Yani najis itu masih wujud ke tidak? Najis ini masih wujud, akan tetapi ditutupi yakni dengan yakni bau kasturi. Sama juga yakni dengan kita meletakkan za'faran, yakni sehingga dia mengubahkan warna air, sehingga kan warna najis itu sudah tidak dapat yakni dilihat, bau najis itu juga sudah dapat yakni dibau, maka tetap kita menghukumkan ia sebagai mutanajis
disebabkan perkara ini tidak menghilangkan najis, akan tetapi dia setakat yang ini menutup najis. Dan begitu juga penulis ini mengatakan, selepas ini dia mengatakan fala wa kadza turabun wajis. Sama juga misalnya ini kita nak menutup ini najis, kita mencampakkan ke dalamnya tanah, ataupun ini kita mencampakkan ini jis. Yang ini dia adalah sejenis apa kita mengatakan campuran ini tanah ini dengan beberapa ini apa kita mengatakan seperti abuk ini seramik yang digunakan. Dia adalah satu jenis ini seperti simen yang digunakan ini pada zaman yang dahulu. Hukumnya sama ini seperti kita mencampak tanah misalnya untuk kita nak menutup warna najis. Sebab ini jis ini kalau kita meletakkan ke dalamnya, maka dia akan mengubahkan ini warna air, dan kita sudah tidak dapat melihat ini warna najis ini tersebut. Maka ini tidak menyebabkan air tersebut menjadi air yang mutlak, sebab sekali lagi ia hanya menutup sifat najis, tetapi ia tidak menghilangkan najis. Dan penulis ini mengatakan ini fil adhar, ini qaul ini muqabil, ini mengatakan ia tetap ini dikirakan ini sebagai ini suci. Tetapi ini adalah bukan ini pendapat ini mu'tamad. Pendapat ini mu'tamad adalah yakni ia tidak dikirakan ini sebagai sesuatu yang menghilangkan sifat najis ini air tersebut. Teruskan. Selepas itu beliau mengatakan wadunahuma, kalau sekiranya air tersebut kurang daripada 2 qullah. Tadi ini kita membicarakan berkenaan dengan kalau sekiranya air tersebut lebih daripada 2 qullah. Kalau sekiranya air tersebut ini kurang daripada 2 qullah, yang jusu bil mulaqah, seperti mana kita mengatakan tadi, ia menjadi najis ini dengan mulaqah, dengan masuknya najis ini ke dalam air tersebut, maka ia menjadi mutanajis. Fa in balaghahuma bima'in, kalau air yang sedikit tadi sampai kepada 2 qullah. Jadi sekarang ini misalnya ada begini. Sekarang ini kita ada satu air baldi misalnya, dan di dalam air baldi tersebut ada najis. Selepas itu yakni kita mengambil air baldi itu, kita masukkan ke dalam tempayan yang besar yang lebih daripada 2 qullah, dan kita mencampurkan air yang lain. Jadi apabila yakni air yang banyak yang bercampur dengan air tersebut, maka tidak yakni dilihat sifat yakni najis, maka dia kembali yakni kepada tahur. Jadi mengatakan wadunahuma yanjusu bil mulaqati. Selepas itu beliau mengatakan fa in balaghahuma bima'in wala taghayyura bihi. Kalau sekiranya ia sampai yakni kepada 2 qullah dengan bima'in, yakni dicampurkan ke dalamnya air, maka di sini kita lihat air di sini bima'in nakirah. Maka nakirah ini membawa makna umum. Maksudnya adalah sama ada kita mencampurkannya dengan air mutlak ataupun air musta'mal ataupun air mutanajis. Kalau sekiranya sifat itu kita tidak melihat perubahan yang pada sifat air, maka kita menghukumkan air tersebut sebagai air suci. Jadi apa misalnya? Yang ini pertama sekali, kalau kita mengatakan air musta'mal misalnya, sekarang kita ada air mutanajis, mutanajis. Selepas itu kita menggunakan air musta'mal dan kita campurkan air musta'mal bersama air mutanajis. Difaham insyaAllah? Dan ia sampai kepada 2 qullah. Apabila ia sampai kepada 2 qullah, air mutanajis bercampur dengan air musta'mal, air mutanajis bercampur dengan air musta'mal, ia sampai yang ini kepada 2 qullah, wala taghayyura fi, dan tidak ada perubahan ini kepada air tersebut, maka dia kembali kepada tahur. Betul ke tidak? Nampak tak? Ini adalah misal bagi musta'mal. Yang kedua, air mutanajis dengan air mutanajis. Sekarang kalau kita ada air mutanajis ini misalan 10 liter, dan selepas itu kita campurkan 10 liter air mutanajis dengan 220 liter air mutanajis. Apabila air mutanajis ini sampai kepada 2 qullah dan kita lihat tidak ada perubahan ini pada sifat air, tidak ada perubahan dalam sifat
yang sifat najis yang ada pada air, apa hukum air ini? Mutlak atau bukan mutlak? Wahai jemaah sekalian, ia di saya kantor je semua, boleh ya? Ia dikirakan ini sebagai ini air mutlak, betul ke tidak? Ini seperti new water yang kita ada ni. Sekarang ini kita ada air mutanajis. Air mutanajis, selepas itu sifat najis hilang disebabkan kita menambah dengan air yang suci, sehingga kan sifat najis itu hilang, maka air tersebut kembali kepada tahur. Begitu juga berkenaan dengan air mutlak. Sekarang ini kalau kita ada air mutanajis dan kita mencampurkan dengan air mutlak, ia sampai kepada dua qullah dan hilang sifat najis ataupun perubahan, maka ia kembali kepada suci. Jadi Al-Imam An-Nawawi beliau mengatakan di sini, kalau kita lihat ini ibaratnya, dia mengatakan fa in balaghahuma bima'in. Antum boleh underline tak ini? Bima'in, underline ini. Jadi subhanallah, ini yang dimaksudkan ma' di sini ma' musta'mal, ma' mutanajjis, ma' al-mutlaq, dengan ma' al-mutaghayyir awsafu, yakni air yang berubah ini sifat, dimaksudkan benda yang suci. Maka ini semua boleh kembali kepada mutlak. Yang dia mengatakan ini boleh kembali kepada mutlak kalau ia dicampur satu dengan yang lain, sehingga kan ia sampai kepada dua qullah, maka ia kembali kepada mutlak. Jadi air new water ini mutlak ke bukan mutlak? Dia dikirakan sebagai air mutlak. Apa sebabnya? Sebab sifat najis sudah tidak ada lagi padanya, walaupun asalnya mutanajis, asalnya daripada air kencing dan sebagainya kan, tetapi dihilangkan sifatnya dan dicampur bil mukasar, yakni bercampur sampai kepada dua qullah, maka air kembali kepada mutlak. Jadi gunakanlah tanpa was-was. Selepas itu penulis mengatakan falau kusira bi iradi tahurin falam yablurhuma lam yathur. Ini masalah mukasarah. Yani mukasarah maksudnya kita menambahkan air. Sekarang saya ada air yang sedikit, tapi dia bukan air mutlak. Saya nak menjadikan air sedikit ini mutlak. Apa saya buat? Saya menambahkan air yang banyak kepada air ini sehingga ia sampai kepada dua qullah. Tapi kalau lam yablurhuma, kalau ia tidak sampai kepada dua qullah, maka ia bukan air mutlak. Dia bukan dikirakan sebagai air tahur. Maka Imam Nawawi mengatakan falam yablurhuma lam yathur. Selagi mana ia tidak sampai kepada dua qullah, maka ia tidak dikirakan sebagai suci. Walaupun sifat-sifatnya sudah tidak ada, sifat najis sudah tidak ada. Ini seperti tadi misal kita mengatakan, sekarang kalau saya ada satu baldi 5 liter air misalan, mutanajis. Selepas itu saya campur dengan 100 liter air yang suci, sehingga kan bila saya lihat kepada air, sudah tidak ada perubahan pada sifat air. Tapi soalan kita nak menanyakan, ia sampai kepada dua qullah ke tak sampai kepada dua qullah? Kalau ia tak sampai kepada dua qullah, walaupun ia tidak sifatnya sudah tidak dapat dilihat lagi, ia dikirakan sebagai mutanajis. Melainkan kalau ia sampai kepada dua qullah. Selepas itu beliau mengatakan waqila, ada pendapat yang lemah, mengatakan huwa tahirun la tahur. Huwa tahirun la tahur. Apa maksudnya di sini? Jadi kita nak kena bayangkan sekali lagi ya. Sekarang saya ada air misalan 150 liter. 150 liter. Saya campur air 150 liter air yang suci dan menyucikan kepada 5 liter najis. 5 liter najis dicampurkan bersama 150 air suci. Selepas itu saya lihat kepada air tidak ada perubahan.
Tidak ada perubahan. Ini apa kita hukumkan air ni? Air mutlak ke musta'mal ke mutanajis? Saya mengambil sedikit air najis, saya masukkan ini ke dalam air yang suci, tapi dia tidak berubah. Sifatnya tidak berubah. Adakah saya mengatakan ini hukum air musta'mal ataupun air mutanajis? Dia adalah air yang mutanajis. Selagi mana ini dia tidak sampai ini kepada dua qullah, walaupun tidak ada sifat ini yang berubah, yakni sifatnya adalah sifat air, maka ia tetap ini dikirakan ini sebagai yang ini mutanajis. Akan tetapi Imam Nawawi dia menukilkan satu pendapat yang ini qila, yang ini pendapat ini yang lemah, yang mengatakan kalau sekiranya sifatnya tidak berubah, dia adalah tahir la tahur. Dia adalah tahir, dia adalah suci. Air tersebut adalah air yang suci. Sekarang ini kita ada najis dalam air. Kita ada najis, akan tetapi ia dihukumkan yang ini sebagai yang ini suci. Bagaimana yang ini ia dihukumkan yang ini sebagai suci? Apabila yang ini sifat yang ini najis itu sudah hilang. Sifat yang ini najis itu yang ini sudah hilang, dan daripada syaratnya adalah air itu apabila ditambah bersama najis itu, air itu dia dituang daripada atas. Ini kalau antum belajar kitab Muqaddimah Hadramiyah, kita ada apa yang dikenali sebagai Al-Ghusalah. Al-Ghusalah. Jadi saya akan memberikan misalnya. Sekarang yang ini misalan, saya nak basuh syal ini, dan ada sedikit yang ini najis, yang ada pada syal. Selepas itu saya meletakkan baldi di bawah. Saya buka air paip dari air atas, kan, daripada atas. Maka saya membasuh bahagian yang terkena najis. Jadi air ini waridan. Syaitan sebenarnya ada berikan nota, cuma saya cari tak dapat pula. Dia ada daripada syarat dia. Ala kulli hal, salah satu daripada syarat dia air nak kena yang ini warid, yang daripada atas. Air itu yang ini kena yang ini kepada tempat ini. Kalau sekiranya tempat ini sudah menjadi suci, maksudnya najis sudah tidak ada, betul ke tidak? Najis sudah tidak ada. Selepas itu terkumpul di dalam air baldi ini. Taib, air baldi ini mutanajis ataupun bukan yang ini mutanajis? Apa tak? Maka air yang dikumpulkan ini boleh menjadi suci, tetapi dia bukan tahur, dia adalah tahir. Hukumnya sama ini seperti air, air musta'mal. Akan tetapi ini adalah pendapat yang mu'tamad. Kalau sekiranya air tersebut dengan syarat ni kita mengatakan yakunu waridan, dia mesti warid. Dia mesti yang ni daripada atas, sebab air yang datang daripada atas dia ada quwwah, dia ada kekuatan. Air ni Allah Subhanahu Wa Taala ciptakannya daripada perkara yang luar biasa bagi air ni. Kalau kita tuang air ni daripada atas ini kena kepada sesuatu, maka dia dapat mengubahkan sifat perkara tersebut. Dia dapat mengubahkan. Kekuatan air ni adalah perkara yang dapat mengubahkan hatta yang ini najis. Maka kalau sekiranya saya menggunakan air seperti itu dan saya kumpulkan air balik ke dalam baldi dan saya lihat tidak ada perubahan dalam baldi tersebut, maka kita menghukumkan ini air rusalah, betul ke tidak? Dan air rusalah hukumnya tahir la tahur. Dia adalah air yang suci walaupun di dalamnya ada najis. Tetapi ini disebabkan kekuatan air dan disebabkan kita tidak lihat sifat air ini berubah, maka kita menghukumkan air tersebut ini sebagai air ini yang suci. Maka di sini Al-Imam An-Nawawi dia membicarakan ini tentang yakni air yang umum. Kalau sekiranya kita ada air yang misalan yang dicampurkan, maka kalau sekiranya air tersebut ini dicampurkan sehingga ia tidak sifat-sifat najis itu sudah tidak dapat dilihat pada air, maka dikatakan ia kembali kepada suci. Tetapi ini bukan pendapat yang mu'tamad. Pendapat yang mu'tamad tetap ini mengatakan dia adalah air yang ini mutanajis, melainkan kalau sekiranya air tersebut waridan seperti mana kita mengatakan. Tetapi kalau air tersebut jumi'ah, iaitu setakat mukasarah sahaja, kita campur ini air mutanajis dengan air mutlak, selepas itu kita lihat tidak ada perubahan ini bagi air, ini kita menghukumkan ia mutanajis, betul ke tidak? Ini adalah pendapat yang mu'tamad. Jadi di sini beliau menukilkan pendapat yang muqabil.
yakni pendapat ini yang lemah, yang mengatakan huwa tahirun la tahur. Boleh faham insya-Allah? Baik, ada lagi masa lagi ya? Berapa minit kita ada lagi? Teruskan kalau ada masa. Ha? Lagi berapa? Lagi berapa minit lagi? Ingat lagi 49 minutes. 10 minutes ya. Baik. Sekarang ini penulis ini mengatakan wa yustasna minan najisi maitatun la damalaha sa'il. Sekarang ini kita akan membicarakan tentang yakni binatang-binatang yang mana kalau kita membelah yakni badannya darah tidak mengalir. Ini adalah istisna, pengecualian. Kita seperti mana kita mengetahui semua jenis binatang yang dah mati, yakni binatang bangkai adalah najis, betul ke tidak? Yakni semua jenis binatang, semua jenis bangkai binatang adalah najis, kecuali manusia, belalang dengan ikan yang di lautan, berdasarkan dengan hadis Nabi SAW. Tapi selain yang ini daripada itu semua adalah najis. Hatta semut misalnya, kalau semut mati, apa hukum ini semut ini? Dia dikirakan sebagai najis, betul ke tidak? Sebab dia adalah bangkai. Sama juga dengan lalat, begitu juga dengan cicak, lipas. Akan tetapi kalau ia termasuk ke dalam air, ini yang disebutkan oleh Imam Nawawi, kalau sekiranya binatang tersebut daripada binatang yang darahnya tidak mengalir. Apa maksud darahnya tidak mengalir? Maksudnya apabila kita memotong badannya, darahnya tidak mengalir. Darahnya wujud ke tidak wujud? Darahnya wujud, akan tetapi ia tidak mengalir. Berbeza misalnya kalau kita memotong kucing ataupun tikus ini misalnya. Ini semua adalah jenis ini binatang yang darahnya mengalir. Jadi kalau sekiranya binatang ini darahnya tidak mengalir apabila kita memotong ini badannya, maka kalau ia termasuk ini ke dalam air yang sedikit, ia tidak menajiskan air, melainkan kalau ia mengubahkan sifat air. Dan ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW yang masyhur juga, yang berkenaan hadis Zubab, yang mana Nabi SAW ini mengatakan idza waqa'a dzubabu fi syarabi ahadikum, apabila yakni lalat ini termasuk ke dalam minuman salah seorang daripada kamu, falyaghmishu, maka hendaklah kamu tenggelamkannya. Apa sebabnya? Sebab lalat ini sayapnya, salah satu daripada sayapnya ada penyakit, lagi satu ada dia punya antidot. Ini daripada mukjizat Nabi SAW. Hari ini saintis ini mendapati betul ini apa yang dikatakan oleh Nabi SAW. Maka ulama kita mengatakan, bila Nabi mengatakan falyaghmisu, ini apa maksudnya? Maksudnya lalat itu akan mati. Lalat itu ini akan mati, dan lalat apabila mati menjadi bangkai, dan bangkai adalah najis. Dan Nabi SAW membolehkan kita meminum air tersebut. Ini menunjukkan bahawasanya air itu adalah air yang ada air yang suci. Ia tidak hilang ini daripada kesuciannya. Ia tidak menyebabkan air tersebut menjadi mutanajis. Maka ulama kita mengkiaskan kepada semua jenis binatang yang lain. Jadi lalat, hadis tersebut membicarakan tentang lalat. Apa ilahnya? Ilahnya adalah la damalaha sa'il. Sebabkan lalat ini dia adalah jenis ini binatang yang darahnya tidak mengalir. Maka ulama kita mengkiaskan semua jenis binatang yang darah tidak mengalir. Jadi seperti apa? Seperti kumbang. Betul ke tidak? Kumbang. Kita kalau kita potong kumbang, darah mengalir ke tidak mengalir? Okey, ini masuk ke dalam kategori lalat. Nyamuk. Begitu juga dengan cicak. Begitu juga dengan lipas. Jadi saya di Hadramut saya dengar ni daripada salah seorang daripada guru kita, Habib Umar Al-Attas. Tapi sampai hari ini saya tidak menjumpai dalam kitab-kitab. Dia mengatakan apa saja binatang yang lebih kecil daripada ni apa? Daripada cicak. Apa saja binatang yang lebih kecil daripada cicak masuk dalam kategori ini. Apa saja binatang yang lebih kecil daripada cicak masuk dalam kategori ini. Kalau antum dapat tahu kat mana disebut boleh. Tapi ini wallahu alam. Ini yang tapi ala kulli hal, semua kalau kita lihat semua binatang-binatang yang kecil biasanya darah mereka tidak mengalir. Nampak tak? Seperti macam kumbang, begitu juga dengan semut, semua jenis ini semut. Kita akan mendapati hatta lebah ini misalnya darah mereka tidak mengalir. Maka binatang ini kalau termasuk ini ke dalam air, maka ia tidak menajiskan
ia tidak menajiskan air. Fala tunajjisu ma'i'an. Tapi di sini kita kena pay attention sikit ibarat ini. Kita lihat ini apa beliau mengatakan. Wa yustasna maitatun la dama laha sa'il. Yang ini dikecualikan binatang-binatang yang darah tidak mengalir. Ini maksudnya bila dia termasuk ke dalam air yang sedikit, ia tidak menajiskan air. Selepas itu ini beliau mengatakan fala tunajjisu ma'i'an. Binatang ini bukan saja tidak menajiskan air, tetapi dia tidak menajiskan ma'i'an. Apa beza ini di antara ma'un dengan ma'? Yakni ma' air, ma' liquid. Apa saja yakni liquid. Benda-benda yakni yang liquid seperti lauk, seperti minuman. Sebab hadis Nabi SAW membicarakan tentang minuman. Dan minuman ini ma', betul ke tidak? Yakni bercampur dengan benda yang lain. Lalat masuk ke dalam lauk misalan. Lalat yang ni masuk yang ni ke dalam madu, ataupun masuk ini ke dalam air kopi dan sebagainya. Maka bukan saja kita mengatakan ia tidak menajiskan air, ia juga tidak menajiskan cairan yang lain alal masyhur, walaupun ini kita ada yang ni khilaf ini sedikit, yang khilaf ini yang lemah ini berkenaan dengan ia menajiskan ini ma'. Yang ni pendapat yang mu'tamad, ia tidak yang ni menajiskan. Selepas itu ini dia mengatakan wa kadza fi qaulin najisun la yudrikuhu tarf. Ini adalah insya-Allah kita akan bicarakan pada minggu yang akan datang insya-Allah taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Khtim bis salihati amalan wa alihi wa Allah karim. Wa subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun. Alhamdulillah.